Good afternoon, Rogerok, Sarikaham. Hai làng lên depress rồi cái mà tổng thầy à? Áo vậy bu giang mà nisi. Hai tani xin to, hin depress mà rồi cái áo sao trăng người, mọc trăng to hàng cái áo bu xìa rồi cái hai tấm xin to nó sẽ bu phải cái nào? Gan depression khát mà thằng cô bon kiri với mà khai ra tang ba. Ông cái sao lap bon phát tông mani. Cái mà lap tông apa ông cái sao manta. Hai betra bokro berra với si, mà là nó bu phải cái nào? Betra biang rồi lang. Yang betra lepas bokro có gì be zakta. Bahat itu yang budak boleh khatung mani tu hujan yang budak tak ada kau tu nak budak kau orang ini ramai wasma itu but dukun lagi khusin lagi angsai mak naruh I ang tabuk panen saya sama bota mana according to her jaza ya kita saya sama ang tanglang hingke bu anam bu mana ang bagai jaza tak apa buat bagai jaya kita wajah perbahaya ni asal malang sah anh kelas kayak pilata, tak ani para bay, ang kelas kemani, jaga angke 10 kilometer strong naita, thang phai, hingi thang phai ngaza oto bara strong saya, tadi hamaरा ang middle class family ni orang asal ang kiri anera, anama panera, so ang sabrang thang phai, ang ngaza oto kelas kayak zawu, bagai sa ani life struggle sih, apa ang bonon tu kong ya, tadi hamaरा ang hing phai bay ang kisah fit fat, ke azar tay. Mataru dai asulu sara unthai ma tong so aha ka thang class ro khai pheuta bas ek na ka khai masi ang ba hane ha pa dro si mobile tv remote tv si tv nai bas apa sa ama ba ta hi dai ke ba ang mobile ai remote sra ke tok ro ke ba ha para ba to sra phe buzak si apa ne pore ke amung samani na sa khai liya Ani advice no amon ne no depress kita tongdi beza lama tana lagi kabang ma social media ro tak barsa no tong society lama telemani bo hala ma ta thang baja di no depress kita han ke ni logro bai tongdi ni bum pha bai tongdi je nunguri mo sama guri di je nung sam sama ni sa di bo ta hala ma tana lai jadi kabai asur ka depress ang han ke ni nya ba bai bu sak di beza samang tangi ta ge hai pe ako thang good night ako horse aku boleh aku hari ke house na